ing ginuman tabi kay kayo, at kekan ti pamamasa king maya pabalita, agpang kang San Lucas. ligaya keka o Gino. Kanitang i Herodes, ing ari na ning Judea, ating meto nga saserdoteng milagyuan Zacarias. Miyembro yaking grupo ring saserdote ng Abias, ing lagyo ning asawa na Elizabeth, at iti ibat yaking lahi ng Aaron da saserdote. Mibiyabiyala reting ni asawa king mitmong kayapan king arapan na ning Dios. Mapamintulang lubos ka ring kautusan, at tuntunan na ibat king Gino. Dapot elami kayanak uling Elizabeth baugya at matuwa na lang pareho. Misan aldo, ing grupo ng Zacarias, ing mitutukan mga siwaking templo. Agpangking kaugalya na tutukyan da ring saserdote. Yung biyatasan na may piling dulok king insenso king altar. Inyalinob yaking templo ning Gino kabang ding dakalataw at sulwal manalangin la king oras ting pamandulok. Kabudabud, pepakit yakeya ing anghel ning Gino. Makatalakad yaking dani ng wanan ning altar, king lugalan ng nura dudulukan ing insenso. Panakit ng Zacarias, king anghel, misdan niya at mitakutan. Dapot nga na kaya ning anghel, Zacarias, eka tatakot. Dimdam ning Diyos ing kaya kang panalangin, inyay nga asawa mong Elizabeth, mga nakyang metong nga lalaki. Pamalagiwan ning Juan, tumula ka at magsaya, adakalang tumula king pangabait na, uling maging marangalya king panimanmaning Gino. Eya minum alak o nano mang inuman na makalasing at mikatmuan niya king banal espiritu manibat king mismong pangabait na. Dakala ka ring anak ning Israel ding papagbalikan na king Ginong kerelang Diyos. Datang yang mumuna king Gino, masikan at mayupayan ti may profeta Elias, banalang pikasunduan pasibayo ring tata at ding anak. Banding makasalanan, tuntun laking dalan daring matulid, at bani sadyane para king Gino, ing balen a pinili na. Nga ng Zacarias king anghel, makanano ko nga balo king tutuyan, matuwa na ako at antimurin ning asawa ko. Ako'y Gabriel, nga ng mekibat ning anghel, makatalakad ko harapaning Diyos, sa mitubod ka na ako, bansabyan ko at ipayabot kay kaiting maya pabalita. Dapot mo palapani wala ning balita ko, at tutunamang mapalyari, potang miras na ing mituldong panahon. Uling kami niwala, mapipika, manatili kang makapagsalita, hanggang matupading pangako ko keka. Paninayan ding lumwal ding tawi Zacarias, pigmulalanda nung bakit melwat yang tutu, kilub na ning templo. Inyang linwalya, makapagsalita karela. Inya inisip daking menakit yang meto nga pamipatilip kilub na ning templo. Uling makapagsalita, sininyal na namo karing gamat na ingburi ng sabian karela. Kayari na ning pamagsilbi na king templo, minuli balen ni Zacarias, kalabas na ring mapila na yaldo, milam na ni Elizabeth, asawa na, at migdatun niya king bale, kilub na ring 5 bulan. Seo pa na kumurin ning Gino, nga nang sinabing Elizabeth, kang kapamila taniting me palyari. Sege pa nako, king maragul la kamarinayan, king arapan daring tao. Pakamalan kong kakaluguran ning maya pabalita ning kikatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Welcome po king kikatamong simbang gabi number, ang pilantana po, number 4. Pero bayo po magumpisa po ing pamigo na may ni, di takbo pong paganaka. Tungkol po, dikil po king katabong kapag masusyan. Eko po sasabihan ding bawal, sigurado po balo yula rin. At ding makabage, kaya ni pong katabong kapag masusyan. Sabihan ko po rin, makabage. Eda na ko po buring ibawal. Matuwa na ko ngan pong at syukeni, at syun ako po king gustong kaisipan. Buri ko na lamo pong ipaganaka kay kayo, rin pong makabage, king kapag masusyan na ini. Muna, po makabage king banala misa, ing mamangan kabang magmisa tamo. Okay? Po makabage king banala misa, ing mamangan potang magmisa tamo. Mumuna, bakit?
Pota pong tuturuyang mestra, potang ikit na kang mamangan, nanong gawa na kaya ka. Nano pong gawa ng teacher, potang may nakit ng estudyanteng mamangan, king kilob ng classroom. Dahil ngaliwa niyang anako kanita, bes si basa na akong chok ning kanakong teacher. O ning intatalnan ko microphone niya, mas mabayat ya po ini, sungikit da kong mengan, microphone nga basibas ko kaya kayo. Kadwa, mas simple, mas pasimplihan tayo. Keni uling kening misay, tamo mo mituturuanan. Nune mamangan tamo rin. E po makabagay ang mga tapang aliwang pamangan, king kilub na ning banalamisa, sabya na kanita ning pengari mo, potang mangan, umena kayong mangan, pero ting kangaliwang kakana na chichirya, nanong sabya na keka, ay, nakamakapangan kanyan, nga nang makanyan. Nakakumabsi kanyan, nga nang makanyan. Nung bisa ko pong kumabsi, at tatanggap yung buong buuing pa mga nababyen nga pong Ginoo, isadyaye po yung katawan niyo, isadyaye yung kaisipan niyo, ala ko ang aliwang kanan, nune mo yung pa mga nayayapag nangeni. Inyapin pusat mintatakeni, bisatang mituruanan makiramdam, at bisatang kumabsiking pamangan, ay nga pong Ginoo, ing makapamye. Amen. Kadua, ala pong sisindi at mag-vape, po makabage, king kikatamong kapag masusyan. Potang harakap kayo po itang sisindi at mag-vape, pahit-hit kungan po kayo itang insenso kayo ning altar nung Bisaya. Okay? Ala pong sisindi, alang mag-vape. Nung gagawa kang sarili mong ulap, ken, kami gagana ka. Nung gagawa kang ulap-ulapan mo, ken, kami gagana ka, miras kaking langit-langitan, bahala ka. Okay? Amen. Kasunduan niya po ita, okay? O bala, may kobisa. Tsuta na po ngayon king kapatal doon ng kikatamong simbambengi. Pakilawin naman po yung kasiping yun. Okay mo pong lawen niya? Nagyang maranundanon pa temendilo. Lawen niya. Mo babawan. Balo yun na yung akwayo. Okay, lawen niya. Pakisabi yun. Magpasko na. Mag-anak na ka. Ay, deta mo pong pwede ha. Deta mong pwede. Po tarugo, kaulida. Kaulida ma. Bisa na akong anak, sabi ng among. Uso na naman po kanyan. Pisa sabihan tapong pamanganak. Daratang na naman ng Pasko at uso la po rin Christmas parties, uso la rin reunion, uso la rin homecoming, na pong karakalgupin talang reunion, homecoming, ang pong Christmas party, napon ka rin katikiste, ako po may kapunta uling, o teon da nemang kasing simbambeng, balo lang mapagal ko. Ngeni, sigurado ka rin Christmas party ka rin ang pong reunion, akit mo retang kumari mong ekatumod. Kilala yo po retang kumari yung ekatumod, ang po retang kumpari yung ekatumod. Itang angyan na ang gawan mo karela, angyan makanano mong peka lagu-lagu, matsura ka pa mo rin karela. Angyan makanano kang pepa, sabi da, oh mare, bayo katang riband, kapamamangan bagok kanyan ngarang makanyan Itang mo balo, ekatumod. Itang ekatumod karelo, Mars, kasexy mo naman, bala mo ting-ting ka ngara. Pero, ing peka masakit na malyari dang ikotang keka. Potang reunion yung makanyan at maluwat na ko ng emikit. Mare, o talaka panganak. Napon migmisa ko santainis nga namong kalakalale ko po nga nang makanyan. O talaka panganak. It is taken as something very offensive and insensitive. I could just imagine the hurting feelings of Elizabeth and Zechariah. King katwa-katwada ng susuyo king apong Ginoo, king atsula king lahi daring pari, ding susuyo king templo, tapat la kanong tapat king kautusan ni apong Ginoo. Pero itang meto nga magdilidiling, bagya niya waranda, may biye karela, at mituturing lapang misumpa, lalo na po king panahon na ita, mituring lang misumpa, ring imik-emi kakayanak, inyapin po sanat dakal magdebosyon, kang Santa Clara, ako po balo, uli yatang malapit ko po karing Madre Santa Clara, niya may ragul kwat siya, niya akong bubuktot. Niya panalangin ko na po ngayon, lumwal ne po ini nga nakaini, balang bumunta ko po kang Santa Clara. Dapat binahayo na nga ni nga pong Ginoo, ing sablaking biyan ng Elizabeth at Zacarias. Uling binyene karela. Nanya po lagi ng anak ng Elizabeth at Zacarias? Ing lagyo na? Juan. His name is John, which means gift of God. Regalo ni nga pong Ginoo. Ing makapagmulala at makabigla, Zacarias sabi na ning ebanghelyo nga na ning anghel kang Zacarias, ipagkalob na ning ingeni ni nga pong Ginoo ing panalangin mo. Ipagkalob na ning ingeni ni nga pong Ginoo ing panalangin mo.
Miglam nan yung kekang anak, yung kekang asawa, yung kekang anak nga na, ang gyang pang matuan eh. Pero yung dimdam ng Zacarias, yung balitang ita, ay makapaniwala. Ang gyang pang panalangin na ita, bisang maniwala yung Zacarias. Uling makasadya, at makabage, yata king edad na kano, yung mikaya nakla pa, dapat pigkalub na pamurin ng apong Gino. Even though he asked it in faith, he did not receive it in faith. Pero dapat gange makasadya ay Zacarias, pigkalub na pamurin kaya'y Juan Bautista. Nung makanhanong king dieta mo, ang gange ka makasadya, ang gange isipan mo nga para keka, ipagkalub at ipagkalub ne ni nga pong Ginoo ing para keka. Amen? Nga napimig paganaka nga mong Jason ninyang milabasan, dakal ka panalangin, dakal kay nyawad ki nga pong Ginoo na binye, pero tandanan mo, dakal ka naman inyawad, pero binye na. Amen? Dakal tamo inyawad, pero binye, pero dakal tamo inyawad, dapat binye na pamurin. Ingkutang ko po kayo, alino nga tintamong bunga, ingkutang, nung maniwala kang atin kang bunga. Nakutang nung atin tamong bunga, ingkutang, nung maniwala tamong ngening Pasko, akit tamong atin tamong regalo. Tana po pakalawot. Pota mong kayari na nining humilya ngayon eh. Kayari na ning panalangin ning balen at kayari yung po mag-offer, pumila kening libutan. Akit yung ko po pa si Bayo magbalik kening libutan na nining altar. Buri kayo pong pani-explica kayo ini. At inya pong panalangin tahimiking pari. Amalagad-malagad mo pong daramdaman. Maralas po yung commentator ming manakit ketang babasa na ning pari, ketang panalangin na ning pari. Nga na po ning kakong panalangin para kayo. Itas kayo pong bagya po taakit yu. Kabang busy ko pumamaldog siguro keng kolekta, yun po papansin sigurong gagawan ko ini. Itas kayo pong bagya yung tinapi at yung kalis. Nga na po ning panalangin makanini. Mipuri ka ginong Diyos ning metosikluban, kabang tatasking tinapi. Mipuri ka ginong Diyos ning metosikluban uli ning kekang kayapan. Tinggap miyay ting tinape yampang mikeka. Abungan ning gabon at pipagalan ning tao para kaya kami magawang tinape ning bi. At makanyan mo rin po king alak. Tinggap miyay ting alak ay yampang mikeka. Alak iba't karingubas at pipagalan ning tao para kaya kami magawang inuman ning kaladwa. Simple mo po yung buri ng sabi ning panalangin. Ing gagawan tamo yung yampang tamo king apong ginungeni, yamuring regalong iba't kaya. Ingayang pang tamong regalo kaya ngeni, yamurin ng regalong iba't kaya. Kut nanda kayo po pa si Bayo. Nino pong bisang regalo ng Pasko, potang datang yung Pasko. Daramdaman nakatapo nga pong Jason, makalawi ang CCTV, balo na po rin magtasgamat. Nino pong bisang regalo kayong Pasko? Bisa tangan po regalo ng Pasko. Magtasla po, ba tatandaan ko po rin, maragol ko po matay ako, migagana ka. Okay, bisa tangan regalo, bisa tangan. Simple mo yung kutang. Nino rin mag-birthday ng Pasko. O ti kayong bisang regalo. Po makanyan, po kaya masanting kutang mo naman ka rin sarili tamo. Alinong nahanong tanggapan kong regalong ening Pasko. Noon masanting mo rin sigurong ikutang king sarili. Nano kayang regalo, ing malyari kong ibalot para king apong Ginoo, ngening daratang ing Pasko. Nanong regalong malyari kong ibalot para king apong Ginoo, ngening darating ing Pasko. Atin tapa pong maigit pang 5 aldo para isipan at pangadyan, nanong regalong malyari tabong ibalot para kaya. Pero iyo po kakalingwan, nano maning keka nga isip ay biye kaya, regalo ng malwat ng binye na keka. What gift you decide to give to God this Christmas is a gift that God has given you long time ago. Nung makananong, ing regalong buri mong ibiye, yamuring regalong binye na keka. Regalo ning kapatawaran. Agyo mong mamatawad, uling atin tao may matawad keka. Ating Diyos, petawara na ka. Agyo mong maging maganaka, uling atin tao maging maganaka keka. Agyo mong maging malugod, uling atin tao at Diyos sa linugod keka. Dakala pa sigurado nga isip mong regalong maryari mong ibalot, ay ba't mo rin kareng aliwa at iba't king hapong Ginoo. Nung makanyan ka panlalawe, kapilan man kakagisan ng grasya, kapilan man ka magalgagawang mayap kareng aliwang tao. Ulingin kayapan mo iba't keka. Nung iba't king hapong Ginoo kagigisan ng mayap, aburing ibiye keka.
Akit mo yung kaya kang asawang, mituturo kaya kang may bata. Nga nakamaglambis kaya ka. Pisamba na lapitan kakaluguran na asandalan. Karakal. Just look around you. There are so many gifts that were given to you. Pero katataw liyan, nung magkasakit kang manakit regalo king biye mo, nung magkasakit kang manakit, ibiye king apong ginungening Pasko at karingaliwang tao. Pakiramdaman may iting kwento. Ini pong kwento ng isalikot na lamo rin ni Mikaluguran, king lagyong Pilar, ampong Aida. Ela po mag-serve isang bandeni nga duwang areni. Ela po mag-serve. Ela po greeter and collector deni nga duwang mag-serve areni. Ipilaran po Aida, Mikaluguran la, tour la, cruise la po sinakailang barko. Sinakailang barko, dapat ining barko ngayon misadsad king pupuntalana, there was a shipwreck, may siray ning barko, ngayon kinawehla nga duha, sabi papunta kitang isla. King sobrang close na po ipilaran po ay Aida. Sinawala king balang metong sabi da, o Pilar, nga nang makanyan, sinawa na ako king lupa mo, nga nang makanyan, paneta ng miyabe, nga nang makanyan. Migising ko, mag-serve ko, nga nang paneta ng miyabe, nga nang makanyan. Sige na mo, nga nang makanyan, pareho katang mapanyimba, nga nang makanyan. Pareho katang malapit king apong Gino, nga nang makanyan. Lawang ko na mo, nga nang makanyan. Nung ninong mas malakas kay katamo nga duwa king apong Gino, gawan tamo makanini nga, uling alano pong pagkabiye kitang isla, pipitnan tayo ng isla, nga nang makanyan. Keta kang dane kaili, keni kung danewanan, nga nang makanyan. Keta kang kaili, keta kang danewanan, nga nang makanyan. At lawan tamo, nung kanino panalangin, ing tuparani nga pong Gino, kaya katamo, nga nang makanyan. Sige, may kawani la rin at ba, uling sinawa na laking balang metong. Geni, mumunang Aldo, may nalangin niya Aida, may nyawad yang pamangan ni ba't kingapong Gino. At kinabukasan ikit na tinubulangan ding sablang tanaman, kitang dakit, dani na ning isla na, may mga lareng buko, may mga lareng prutas, kitang dani na ning isla, linwala rin talangka, linwala rin pusit, linong daglangan papunta kaya. Dapat kitang kabila ning isla, kin dani ng Pilar, malangi, alang danom, malang pamangan, danupan, ing kabilyan. Susunod dayal do, may nga dinan niya na naman ni Aida, nga na may Gino, nga nang makanyan. Di na nyo ko pong kakaluguran, nakakatsismisan ko Kenny, nga nang makanyan. Kinabukasan, ating may sirang bangka, ating may sirang makakawela, dakalang kumari ng minta ka rin, dakalang kumari, di natangla ka rin. Oh, Gino, kaganakamuka ko, nga nang makanyan, pigkalubungan ka na ako ini, nga nang makanyan. Ketang kabila, tahimik, alang kakaluguran, alayang kasabi, Pilar, ketang kabila. Tauling Aldo, nga na makanyan, Gino, nga na makanyan, dinan mo na akong barko, bisa na king muli, Kenny, nga na, tuki ko rening kabarkada ko, nga nang makanyan. At kinabukasan, di natangying barko, amandakit karela, kabang pasake Aida, mumukit ya kening barko, ating boses sa kinulay tibat banwa, nga na, Aida, mako ka nga laing kaluguran mong ipilar, nga nang makanyan, mako ka nga laing kaluguran mo ipilar, nga nang makanyan, opo Gino, pekibatan nyo po ring panalangin ko, eyo pekibatan ding panalangin na, kakula mo po ring pabora rin kakuyo la po pigkalob, inyayela po karapat dapat kaya, rening binyeyo kanako, buren nyo ne po malakwan Kenny, at manalangin pa mo rin kaya kayo, hanggang pakibatan nyo ring panalangin na nga nang makanyan. Aida, magkamali ka, nga nang makanyan, magkamali ka, nung iuli ng Pilar, kamiligtas kayo. Bakit po? Ako pong minyawad ka rin ganaganang areni niya, miligtas ko, nga nang makanyan. Aida, magkamali ka, nga nang makanyan. Nung iuli ng Pilar, kamiligtas, uling keng magdilidili na mong panalangin, ay nyawad. Ing inyawad na mo, ing matupad langan, ding sablang panalangin mo. Ing inyawad na mo, ing matupad langan ding sablang panalangin mo. Kaniti pong daratang nga Pasko, assignment niyo po. Isipan niyo itang taong peka malahot kay kayo. Itang kapateyo, itang peka kasama niyo pa, kesa kenggabon at pitaklanan niyo. Ganakan niye. Simple mo, kabang gaganakan niye,
ko balo makanano kaya nini pero simple mo. Ipanalangin niyo, ing sablang bagay mayap para kaya. At po tang ikwayeng panalangin, ing kayapan, titang taong peke eyo buri. Kariniwakit, deng regalong binyena ning hapong ginuke kayo. Agyo yung mamatawad, agyo yung lugod, agyo yung magmasabal. Uling maluwat na lang at syuke ka rin. Then, regalo mo lang malyaring ibalik kay hapong Ginoo. Nung isipan mo nga lakang regalo ngening Pasko, kalkalan mo yung puso mo, akit mo, deng dakal regalo.